นี้เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสายแลนสายอินเทอร์เน็ตเคเบิลดูบ้างฮะนะครับไหนๆเข้ามาแล้วพอดีได้คุยกันว่าตัว Hi-Fi Rose เนี่ยเรียกได้ว่าโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงลองดูว่าท่านมีเครื่องสตรีมเมอร์แล้วเนี่ยความสำคัญของพวกสายแลนต่างๆจะเป็นยังไงฮะโอเค let's talk about this. Well, the easiest way to set up a network in your house is just to use your Wi-Fi network. Okay. It's already there. We just put in the Wi-Fi code, and all of our equipment can connect to it. But there are many problems with doing that from an audiophile perspective. นะฮะเขาบอกว่าคือปกติถ้าเบสิกที่สุดก็ใช้ Wi-Fi ฮะนะครับสามารถที่จะเซตอัพระบบเน็ตเวิร์กกับผู้สตรีมเมอร์ได้แล้วนะครับในที่บ้านของท่านนะครับ So we'll just talk quickly about some of those. The first one is distance. So I think we have a slide coming up. Now, if your router is right next to the equipment you're using, that's good. You've got a fairly good connection. But if your electronics are more than about 8 meters away from your router, you lose 90% of your signal, of your throughput. So immediately you're losing out on a huge amount of information and you're compromising your sound quality. เขาบอกถ้าสมมุติว่าคุณใช้ระบบสตรีมเมอร์ใช่ไหมฮะแล้วเราเตอร์ของเราเนี่ยมันอยู่ติดกันเลยมันก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไปอยู่ไกลสัก8 เมตรเนี่ยเท่ากับว่าข้อมูลเนี่ยมันหายไปต้องประมาณเกือบ 90% นะมันอยู่ไกลนะฮะ And most people would have their router by the telephone access point in one part of the house and a Hi-Fi in a totally different part. And just because it can connect, just because there's range, doesn't mean it's getting a good signal. So the first problem with Wi-Fi is distance. If we're not next to our router, we've already lost a huge amount of quality. นะฮะบางท่านก็เพิ่ม access point ไปอีกเพราะ Wi-Fi แรงไม่พอเขาบอกว่าปัญหาหลักของการใช้ Wi-Fi กับระบบเน็ตเวิร์กก็คือการที่เราอยู่ห่างจากเราเตอร์เนี่ยไกลนี่แหละฮะมันทำให้เกิดปัญหาเรื่องคุณภาพนะฮะ So the next problem is network overlap, and everyone will have seen this. You open up your phone or your laptop, you look at your Wi-Fi networks, and you might pick up 10, 20, 30 different Wi-Fi networks, and all of those will be overlapping each other and causing interference with each other. นะครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือการโอเวอร์แลปของเน็ตเวิร์ก Wi-Fi ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายมหาศาลตามในรูปนี่นะฮะ But the biggest problem with a wireless system is the sheer amount of noise and interference that there is out there that is going to get in the way of our signal. And we're going to talk about just a couple of the different things that can get in the way of our Wi-Fi network. So the first one of these is Bluetooth. And we have Bluetooth on everything. This is a little map. This is simply interference at the 2.4 gigahertz spectrum because 2.4 gigahertz is where most Wi-Fi routers are going to be operating. โอเคอันนี้เขาบอกนอกจากเรื่องของ Wi-Fi แล้วเรื่องเอาใกล้ตัวแล้วขึ้นมาหน่อยก็อย่าง Bluetooth อันนี้ก็เป็นสเปกตรัมที่แสดงความถี่ที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ Now if you have just one Bluetooth device in your house that can't really create a lot of interference but we don't just have one Bluetooth device เขาบอกถ้าเรามีแค่ Bluetooth เดียวก็อาจจะไม่ได้เกิดinterfere มากมายแต่เราไม่ได้มีแค่ Bluetooth เดียวในบ้านนะ So in my house we have multiple phones, computers, all of the appliances are connected to Bluetooth. The TVs are all on Bluetooth. There's probably 20 devices running Bluetooth in my house. And that creates a huge amount of interference because it stacks up and increases the amount of noise in the system. นะครับโอ้โหในบ้านเนี่ยเขาบอกปกติจะมีอาจจะ20อุปกรณ์อ่ะทีวีนะฮะมือถือบลูทูธเยอะแยะมากมายก็สร้าง noise มหาศาล And also your neighbour's Bluetooth and their neighbour's Bluetooth. So one Bluetooth not a problem. 10, 20, 100 is a big problem. Okay. So let's see what we have next on my list. Okay. Next slide, please. ยิ่ง Bluetooth เยอะยิ่งปัญหาเยอะ Cordless phones. Everyone has this isn't your mobile phone. This is your cordless phone that sits in the cradle at home. These create a huge amount, a very high spike of interference. We can see that on the screen. And annoyingly, cordless phones will change the frequency they operate at constantly. So you can't mitigate against it and try and block out that one frequency. It's a constant wall of noise coming at you from your cordless phone and the base station. เขาบอกไอ้โทรศัพท์ไร้สายที่ในบ้านน่ะ cordless phone เนี่ยนะครับก็เป็นตัวสร้างน้อยมหาศาลดูได้เลยที่มันพีคขึ้นไปเนี่ยนี่คือ noise ที่เกิดจากโทรศัพท์ไร้สายแล้วไอ้โทรศัพท์มันไม่ได้ฟิกที่ความถี่เดียวด้วยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เกิด noise ที่ควบคุมได้ยากด้วย And to explain why these are all problems, these are all signals being transmitted at the same frequency as our Wi-Fi network. So we're masking the signal that's being transmitted, and also our electronics are struggling to decipher what is the signal they're looking for or what is just general noise in the background. So all we're doing is losing detail and losing quality. ไอ้พวกนี้พอ noise เนี่ยพอสมมุติเรามาใช้กับเครื่องเสียงเนี่ยพอเครื่องเสียงเนี่ยบางทีไอ้บลูทูธนี่มันจะเป็นบลูทูธที่เราจะใช้ไหมหรือว่าเป็นบลูทูธอื่นมากวนมันก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียหรือว่า losing detail ที่ตัวพวกเครื่องเล่นที่รับสัญญาณบลูทูธเนี่ยก็อาจจะเกิดไอ้ความสับสนหรือว่าเกิด noise ในระบบขึ้นมา
one we're often used to causing interference is a microwave. And microwaves would often cause interference with other wireless transmitters. When it's running, it creates noise. It's not as bad as some things, but a microwave, we all have a microwave, it all creates noise when we're trying to stream audio. นะครับไมโครเวฟก็เหมือนกันนะครับก็โอ้โหสร้างพวกnoise ต่างๆที่มีผลต่อเนี่ยอย่างคุณดูง่ายๆว่าถ้าเป็นสีแดงๆเนี่ยนี่คือ noise ที่เกิดขึ้นจากระบบที่ไมโครเวฟเขาส่งออกมานะครับ The older your microwave, the more noise it will normally produce. ยิ่งเก่ายิ่งน้อยเยอะเลยฮะไมโครเวฟคราวนี้เขาจะมาอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างสายแลนในแต่ละประเภทนะฮะ So if we compare CAT5 to CAT6, they're the same design, but CAT6 has slightly thicker conductors and there's a greater number of twists inside the cable. That means the cable can operate at a higher frequency and it can carry more data. นะฮะ CAT5 กับ CAT6 เนี่ยนะฮะก็คล้ายๆกันแต่ CAT6 มันจะตีเกลียวเยอะกว่าพอตีเกลียวเยอะกว่าเนี่ยก็จะทำให้สามารถนำสัญญาณได้ไกลกว่าอะไรนะได้ความถี่สูงขึ้นความถี่สูงขึ้นแล้วก็ได้ไกลกว่าด้วยจากการทวิสต์จะตีเกลียวของมันนะฮะWhen we go from CAT6 to CAT6A, we have even more twists in the cable, so we're capable of sending a higher frequency, and at a higher frequency means we can carry even more data. อ๋อเนี่ยคือถ้า more twist more data More data, yes. ก็คือพอเป็น CAT6A ก็จะทวิสต์เยอะขึ้นอีกนะตีเกลียวเยอะขึ้นอีกก็จะนำข้อมูลที่มากขึ้นอีกนะฮะอันนี้ก็เป็น CAT6A So the next step from there is CAT7 is our favorite. We use CAT7 for all of our terminated Ethernet connections. With CAT7, there are two shields around the cable. So with Ethernet, there are 4 twisted pairs, and each of those has its own individual shield, and then there's a total outer shield around the whole of the outside of the cable. So the cable is double shielded, both internally from itself and externally from noise. คือถ้า CAT7 เนี่ยมันจะเพิ่มก็คือมีชิลขึ้นมาไหมชิลรวมแล้วก็ชิลแยกไม่ได้แต่ละกลุ่มด้วยนะฮะก็จะช่วยกัน noise ได้ดีขึ้นอันนี้คือ CAT7 Okay so audio quest now we have CAT7 That's correct, yes. structure and but we don't go for CAT8 That's correct. And a lot of people ask for CAT8. ทำไมผมก็ถามว่าทำไมเขาไม่มี CAT8 นะฮะ audio quest ไม่มี CAT8 นะฮะมีแต่ CAT7 นะฮะ So CAT8 is capable of carrying even more data. CAT7 will work at about 1 gigabit per second. CAT8 can carry 25 or 40 gigabits of data per second, which is quite fantastic. Yes. But that comes at a cost. And that cost is audio quality. It's the performance of the signal. With CAT8, we run at a much higher frequency. So CAT7 runs at 600 megahertz. CAT8 is at 2 gigahertz. That's a much higher frequency, which means a very high noise level inside the cable. And that means we actually start to degrade the quality of our signal because there's so much internal noise in the cable. อ๋อเหตุผลคืออย่างนี้ฮะคือเขาบอกว่าโอเคถ้าพูดถึงเรื่องของโครงสร้างเนี่ย CAT8 เนี่ยแน่นอนว่ามันนำ data ได้มากกว่า CAT7 เยอะมากนะฮะ CAT7 เนี่ย600 MHz and CAT8 is 2 gigahertz. So it is over 3 times as high a frequency. ก็คือ CAT8 เนี่ยมันจะไปถึง3 เท่านะจาก600 เมกะเฮิรตซ์ไปเกือบ 2,000 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะทำให้มันไปความถี่มันสูงมากเพราะความถี่สูงมากเนี่ยสิ่งที่แรกมาก็คือมันจะเกิด noise ได้ง่ายแล้วเกิด noise ภายในสายได้ง่ายถึงแม้ว่าตัว CAT8 เองเนี่ยจะนำสัญญาณได้มหาศาลกว่าอย่างเมื่อกี้ผมจำได้ละ CAT7 ได้สัก1กิกะบิตไอตัว CAT8 ได้25ถึงเกือบ40คือถ้าคุณต้องการที่จะ transfer data ใหญ่ๆเร็วๆเลยเนี่ยใช้ในการนำ data CAT8 ดีฮะแต่พอมาใช้ในงาน audio นะฮะสิ่งที่ audio quest ไม่ไปถึง CAT8 เพราะมันจะเกิด noise ที่ความถี่สูงมากกว่า CAT7 นะฮะแล้วเป็นการเหมือนกับว่าถ้าคุณต้องการทำ CAT8 ให้ดีก็ต้องลงทุนมหาศาลด้วยแล้วก็เขาคิดว่าสำหรับ audio ไม่มีความจำเป็นต้องไปถึง CAT8 So let's just have a look at what's inside an Ethernet cable. Let's look at the signal that's sent, because everyone says, well, it's a digital signal. Yes. But let's see what that signal is comprised of. And if we have a look on the screen, there are 2 key parts of the signal. There's the clock and there's the data. So there's timing and there's information. And those join together to create a PAM, a pulse amplitude modulation system, which in this example is MLT3. But that's just one of many different ways of transmitting over Ethernet. ก็เขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าเราก็บอกสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะเป็นดิจิตอลนะครับก็อย่างที่หลายๆท่านก็บอกมันเป็น square wave เนี่ยมีทั้ง clock ผสมกับ data เห็นไหมแล้วก็กลายมาเป็นบรรทัดสุดท้ายเนี่ยอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของสัญญาณที่มันผสมกันระหว่างสัญญาณนาฬิกากับ data นะฮะอันเนี้ยเหมือนกับที่หลายๆท่านก็เคยเห็นรูปประมาณนี้อยู่แล้ว Now straight away we have a problem
because the clock and the data are being transmitted as part of the same signal. Now, in any very high-end audio system, if you look at products from companies like Esoteric or DCS, they separate the clock signal from the data signal because they know that's how to get the best performance. อ๋อเขาบอกเนี่ยสังเกตดูไหมฮะว่า Product ที่ดีๆอย่างสมมติDCS Esoteric เนี่ยพอมันเป็นตัว High End เนี่ยมันแยกคล็อกออกมาอีกนะฮะเพื่อต้องการความแม่นยำมากขึ้นยิ่งขึ้นอีกนะครับคือถ้าเป็นการงาน Audio เนี่ยเขาให้ความสำคัญว่าคล็อกกับ Data เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันมากๆเลยนะครับ So already Ethernet is compromised in how it transmits data. But then if we look at that method of transmission, people accept there's a difference in an analog cable because they say it's a sine wave. It's like a curve going up and down. But they say that digital cable cannot be like that because that's a square wave. And that must be perfect. It's just simply ones and zeros. How can there be a difference? ก็อย่างที่เราคุยกันเนี่ยหลายท่านก็บอกเนี่ยคือถ้าเป็น analog cable เนี่ยสีเขียวใช่ไหมฮะก็ sine wave เราก็รู้แล้วพอมาเป็นสัญญาณดิจิตอลเราก็บอกดิจิตอลมันก็เป็น square wave มี1 กับ 0มันไม่ต่างกันหรอกครับนะฮะอันนี้คือที่เราก็คุยมาอย่างนี้นะฮะ The picture on the screen just there showed what looked like a perfect square wave, but the square wave never actually looks like this. The picture we have now is a properly functioning digital signal. So this is about as perfect a digital signal as we can get. But it's not square, is it? อันนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่เป็นรูป square wave ที่เรียกว่าเกือบจะสมบูรณ์ละอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็น0 กับ 1อย่างเมื่อสักครู่นะเอารูปเมื่อกี้ก่อนคือเรานึกภาพว่าเราน่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วในทางสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะแล้วอันนี้ก็คือรูปที่เรียกได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณดิจิตอลแบบที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้วมันควรจะเป็นหน้าตาอย่างนี้แต่มันไม่ได้เป็นแบบ0 1อย่างที่เราเห็นเป็นบล็อกอย่างนั้น So what we see here, we don't have a perfectly straight rise or a straight fall. They're at a slight angle. We don't have a perfectly flat top or a perfectly flat bottom. There's curves and there's dips to it. And what that means is where that timing point, the measurement point is taken from, can be all over the place. ก็คือเราก็ดูได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นแบบเส้นตรงลงมาเส้นนอนตรงๆนะฮะแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามอย่างที่เราคิดแต่หน้าตาจริงๆมันเป็นลักษณะแบบนี้แหละฮะ Now that's a perfect digital signal. Let's see what a normal digital signal looks like. So on our next slide, we can see this is what a standard signal actually looks like. This is a real-world digital transmission. And here we can see there's not a straight rise or a straight fall. There's no clear peak. There's even ghosting where the signal appears to be transmitted twice. And that also doesn't look like a square wave. That looks a lot more like an analog sine wave. เมื่อสักครู่นี่คือ perfect square wave ใช่ไหมฮะซึ่งหน้าตามันก็ไม่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่นี่คือรูปจริงๆของสัญญาณดิจิตอลที่เกิดขึ้นนะฮะที่เราเห็นกันอยู่มันก็จะเห็นเป็นเนี่ยมันหน้าตามันไม่ได้สี่เหลี่ยมแบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะแล้วก็มีคล้ายๆเป็นเงาเป็นโกสขึ้นมาด้วยนะครับเป็นโกสที่แบบเหมือนกับว่าสัญญาณมันไม่ได้เนี่ยคุณดูสิเห็นไหมรูปภูเขาด้านซ้ายอย่างเงี้ยเห็นไหมรูปแรกนะฮะด้านขวานี่มันจะเหมือนกับว่ามันเกิดโกสขึ้นมานะฮะแล้วลองดู perfect อีกทีนึงนะครับ perfect ควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม this is a perfect one and this is the real one in the real world This is a real life digital signal นะฮะแล้วก็อันนี้คือ real life ก็คือมันเป็นอย่างนี้หน้าตาแทบจะออกมาเป็น sine wave อยู่แล้วครับ Let's just explain what happens with a signal like that. I think you need to jump forward 2 slides, please. เอาไป2 หน้าทีครับ So what happens is that if the peak and the trough of our signal are not measured at the correct point in time, we get jitter. So this image here shows you where the edge is supposed to be, where that rise is supposed to be, the edge of the signal is meant to be, and therefore where the measurement point for the data should be, and then it shows you where it actually has got to on these things. คือสมมุติว่าเขาวัดจุดต่าง2จุดเนี่ยนะฮะอย่างจุดที่เป็นจุดดูที่เป็นเส้นตรงชัดๆเข้มๆเนี่ยเวลามันวัดจุดเนี่ยสมมติว่ามันวัดค่าขึ้นมามันควรจะมีความห่างเท่านี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันบางทีมันไปเกิดที่ตรงเส้นประฮะทำให้การวัดค่าดิจิตอลพวกนี้มันคลาดเคลื่อนออกไปนะแล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าจิตเตอร์ตามมา So if we jump to the next slide, what that means is we have jitter. We are not taking our timing point at the correct exact point in time. So we either lose the information or it is masked with other information that has also been measured at the wrong time. So we lose data, we lose sound quality. คือคำว่าจิตเตอร์ที่เราคุยกันที่แบบท่านไปบางทีอ่านศัพท์เครื่องเสียงมานานเนี่ยมันคืออะไรมันคือเรื่องนี้แหละฮะว่าการวัดค่าเนี่ยหรือว่าการแปลงสัญญาเนี่ยมันไม่ได้ perfect timing พอดีมันเหลื่อมกันเพราะมันเกิดการเหลื่อมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าจิตเตอร์นะฮะจิตเตอร์นี่ก็นำมาซึ่งความสูญเสียของสัญญาณ
นะฮะทำให้ information บางอย่างมันไม่ครบถ้วนนะครับเป็นอย่างนั้น So if we jump onto the next slide, this is to show you the different models of cables that AudioQuest makes and to explain what the difference between them is. Because we have pearl, we have forest, we have cinnamon, we have vodka, we have diamond. So there's 5 different models of network cables, and people often say, why do you have 5 different models? Surely they all sound the same. นะฮะเขาก็มีตั้ง5โมเดลนะฮะบางคนก็บอกจะมีทำไมต้องเยอะจังแยะเสียงก็น่าจะเหมือนกัน Now, pearl at the top is made of our long grain copper. It's solid core conductors. It's good quality extruded copper. We've got our own bespoke connectors on there. And as we've already seen, a network cable looks very much like an analog sine wave. So if we can transport that down a well-made, good quality conductor, we are going to lose far less information and transmit more accurately than if we do it down a poor quality cable. นะฮะเขาก็บอกถ้าดูจากรูปเมื่อสักครู่ที่เราดูแล้วเนี่ยว่าสุดท้ายการนำสัญญาณดิจิตอลในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันก็คล้ายคลึงใกล้เคียงกับอนาล็อกสัญญาณอนาล็อกดังนั้นเนี่ยตัวนำที่ดีขึ้นชิลที่ดีขึ้นก็จะส่งผลทำให้การสูญเสียสัญญาณพวกนี้น้อยลง So Pearl for us is a fantastic cable, and everyone who plugs a Pearl network cable into their system always says, "Oh my God, I did not expect it to do that." นะครับเพร์ลนี่ก็แบบแค่รุ่นเริ่มต้นนี่ก็ถ้าเทียบกับสายแถมนี่ก็หลายท่านจะฟังก็ตกใจแล้วนะฮะตรงนี้ผมอยู่4เส้นลองดูสิฮะว่าแต่ละสเต็ปเนี่ยของการเปลี่ยนสายแลนจากตรง Network Switch เนี่ยเข้าเครื่องเนี่ยคุณฟังออกไหมนะครับเริ่มจากสายแถมเลยฮะCinnamon อันนี้สายแถมออกนะฮะซินนามอนนะฮะโอ้โหเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็มันแล้วฮะสายแลนเนี่ยไม่ต้องเงี่ยหูฟังชัดเจนเชิญฟังใหม่ฮะThe next step is we are going to vodka.เชิญฟังฮะสายไดมอนด์ฮะ You say I only hear what I want to.
ใส่จิตเตอร์บัคเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับแล้วเราจะมาลองฟังกันดูสเต็ปสุดท้ายครับสำหรับวันนี้นะฮะผมว่า amazing That last step the was last the step is cheapest in amazing the whole system. yes จิตติบัง amazing ฮะบอกเลยนะฮะ That is just this. 2,500 บาทนะฮะแค่ใส่เข้าไปในช่อง USB นะฮะของ Hi-Fi Road จริงๆมี2ช่องที่เราใส่ช่องเดียวนะครับเสียงแบบสงัดนิ่งแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ